Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ-хӗлне малашне ҫӗнӗ йӗркепе хаклӗҫ. Улшӑнусем 2018 ҫулта вӑя кӗмелле. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫитес ҫул влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ-хӗлне 20 ытла кӑтартупа хак парӗҫ. Кун пирки нумаях пулмасть ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин хушу кӑларнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев министрсен ӗҫ хучӗпе лайӑхрах паллашмалла терӗ. Ҫынсемпе тӗл пулса калаҫни, йывӑрлӑхсемпе вырӑна ҫитсе паллашни халӑха вӑхӑтра пулӑшу пама май парать. Ытларах чухне влаҫра вӑй хуракансен ӗҫне хакланӑ чухне ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне шута илӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗ ҫулсеренех регионсен ӗҫӗ-хӗлне тишкерсе хак парать. Вырӑнти экономика лару-тӑрӑвне шута илсе ҫӗршыв правительстви грант парса хавхалантарать. Кӑҫал Чӑваш Ен ҫакнашкал пулӑшӑва илеймӗ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин ҫакӑ вӑл иртнӗ виҫӗ ҫулхи пӗтӗмӗшле тупӑш чакнипе ҫыхӑннӑ терӗ. Ҫӗршыври строительство министерстви республикӑна ҫитес ҫул 600 миллион тенкӗ хушма укҫа-тенкӗ куҫарса парӗ. Унпа Ҫӗнӗ хула тата Соляное микрорайонсенче ҫӗнӗ ача сачӗсем тӑвӗҫ. Тупрапа ҫавӑн пекех ҫулсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.